6 hi ya hlaya verse number 7. Ni ta yi hlaya leyo sungula, ni ta yi hlayela yona hi Xitsonga kwaleyo yi nga kona. In building the temple, only blocks pressed at the quarry were used, and no hammer, chisel, or any other iron tool was had at the temple site while it was being built. Ta yi hlayela yona hi Xitsonga. Eku akeni ka tempele, a ku tirhisiwa maribye lama taka ma vatliwile lomu ma ceriwaka kona. A va endlela leswaku ku nga twali mpfumawulo wa tinyundzu kumbe wa swivatla maribye kumbe wa xitirho xihi ni xihi xa nsimbhi loko tempele yi ri karhi yi akiwa. Ku na lava nga yi khoma leya ka translation. Loko va hi lavela leya Flamingo na Matimba yi hlaya nakambe. Eku akeni ka tempele, a ku tirhisiwa maribye lama taka ma vatliwile lomu ma ceriwaka kona. A va endlela leswaku In the building of the temple, only blocks pressed at the quarry were used, and no hammer, chisel, or any other iron tool was had at the temple site while it was being built. Tlhela ni yi hlaya nakambe. Eku akeni ka tempele, a ku tirhisiwa maribye lama taka ma vatliwile lomu ma ceriwaka kona. A va endlela leswaku ku nga twali mpfumawulo wa tinyundzu kumbe wa swivatla-maribye kumbe wa xitirhi xihi na xihi xa nsimbhi loko tempele yi ri karhi yi akiwa. Lava nga yi kuma leya khale. Hi yona ya khale King James Version na yona ya Xitsonga kwala lexiya xa khale. Hala Bibele na mahungu lamanene ntsena. Okay, a hi yeni mahlweni, a hi tali na hlaya. Xikwembu hi pfuni, hi katekisa eka rito leri hi matimba lama lo kwetsima. Amen. Mo ni ya dyondzisa ehansi ka nhlokomhaka leyi nge aka ku nga ri na huwa. Aleluya. Aka ku nga ri na huwa. Loko hi hlangane laha hi tela ku aka ntirho wa Xikwembu. Ku wu kota ku humelela, wu kota ku ndlandlamuka, wu kota ku kula. Leswi kereke leyi nga xiswona namuntlha a yi sungurisangi xiswona le ndzhaku. Swa endleka ku sungule vanhu vambirhi vanharhu swi nga nyawuli ngopfu, mara kereke ya yi yi ndlandlamuka yi ku yi kula hi ku a ku ri na vanhu lava nga tiyimisela ku aka. Se na hina a hi ake ntirho lowu wa Xikwembu hi nga ri ku beni ka huwa. Laha hi nga hlaya kona eka buku ya Tihosi to sungula eka chapter number 6 hi teki verse number 7 ntsena hikuva a hi yo teka to tala kereke a yi nga ta huma se hi to teka 7 ntsena. Davhida tata wa Solomoni ku bi nkarhi a hlengeleta switirhi leswi a swi fanele swi va kona swi aka tempele, swi aka ntirho wa Xikwembu. Loko a hlengeleta a ku lava ku akela Yehovha kereke, la ku aka tempele ni akela Xikwembu. Amen. Xikwembu xi ku, Wena a wu na matimba ya ku ta ni akela tempele, hi ku mavoko ma wena ma halate ngati yo tala. Davhida a ku ri munhu wa ku lwa tinyimpi. Se u nge yi maki kereke u ni makela wena. Kereke ni ta akeriwa hi n'wana wa wena Solomoni, hi yena a nga ta ni makela kereke. Se hakunene Solomoni u fika nkarhi wa ku a maka tempele. Se kereke leyi a yi fanele yi makiwa, a yi fanele yi makiwa ku ri karhi ku tirhisiwa maribye. Switina swa kona a ku ri maribye. Mhaka yo tika leyi a yi ri kona hi leyi, maribye ma kona a mi ngo fika mi ma teketela tshaveni mi vuya na wona yi ku makiwa, a ma fanele ma ceriwa. Vonani, ku fanele ku yima muako, mara hi maribye yo rhanga ma ceriwa ku sungula. A ma fanele ma ceriwa. Mi nghena ku endla ingaku ko va mayini nyana, ku langiwa maribye lawa ya ma nkoka, mo saseka, lawa ma nga ta fambelana na ku aka ntirho wa Xikwembu kumbe na ku aka yindlu ya Xikwembu. Se a va boheka ku cela. Loko va ma cela va ma kuma maribye lawa, va ma hlengeleta, swi vula ku a ma yimela switina leswi nga ta tirhisiwa. Loko va ma hlengeleta maribye lawa, swi nga heleli kona. A ku fanele ku va na van'wani lava va ma vatlaku. A ma fanele ma vatliwa, ma lunghiseriwa. Se loko va ta va vatla na wona maribye lawa, va ri karhi va ma veka tlhelo. Swi kota ku tshamiseka se va ku tempele se ya sungula. Loko se tempele yi fanele yi sungula ku makiwa, a ku tirha ntsena maribye lawa ma nga vatleka kahle. Swi teke ribye ra kona ku ri n'wina leri fanelaka ku ya va phati aka ntirho wa Xikwembu ku wu kota ku yima. Langusani ku mina a ni ta tekiwa kumbe a ni ta reject-iwa na? A ni ta va ni ri ribye ra njhani eka maribye lawa ma fanele ma aka? Se yi ri ntsena maribye lawa a ma vatliwi kahle hi wona lawa a ma pfumeleriwa ku va ma aka muako wa Xikwembu, ku va ma aka tempele yi kota ku ya emahlweni. Se Solomoni a va byele vanhu hinkwavo ku kereke leyi ni lavaka ku yi makiwa a ni lavi huwa. Amen. Ku nga twali makhokholo, ku nga twali na ku tsemiwa ka ribye kumbexana swin'wanyana, ku nga twali nchumu. Amen. Se ni kombela ku ku makiwa ku yo whii ku nga ri na huwa. Amen. A ku ri hava no kho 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 a mi nga ta yi twa mara kereke yi ri ku makiweni. Amen. Ku ri hava huwa. Rito ra Xikwembu eka laha hi nga hlaya kona eka verse number 7 yi ri kereke leyi a yi makiwa a yi makiwa hi maribye lama vatliweke kahle. Amen. Naswona a ku ri hava huwa ya hamene. Amen. Na huwa ya chizele a ku ri hava. Hi tin'wana ti-translation yi ku hambi xihloka xinene huwa ya xihloka a yi nga ta twala. Hambi ku ri huwa ya torofolo a yi nga ta twala. Yi ri kumbe swin'wana swa simbi leswi nga tirhaka ku aka a ku ri hava no kwe, a ku ri hava huwa. A ku ri hava khokhokhokho, ku ri hava vukokotlokokotlo loko ku ri karhi ku makiwa. A mi ta hundza hi patu swi endla ingaku kereke a yi le ku makiweni, ku ri hava huwa. Naswona a va maka va nga ri ku vulavuleni, ku nga ri ku rhasiweni. A ti ku kereke ku hi famba swin'we na? Hi nga lahlekelani ka mhaka leyi. A ku ri hava huwa. Swi vula ku loko va ka va maka, a ku ri hava ku kombetelana hi tintiho ku wena a wu le ku endleni ka swona kwalaho. Ene a ku ri hava loyi a tshika ribye hi vomu ri kanya swikun'wana swa un'wanyana. Yi ri a ku makiwa ku nga ri na huwa. Silently. Mara ku makiwa. Aka ku nga ri na huwa. Ku ri kuma kwihi? Mfundhisi Mashaba, i yini lexi a xi endla ku ku nga vi na huwa? Maribye lawa a ma maka a ma va tluwi kahle. Se ribye rin'wana na rin'wana a ri fika ri ku kotle aka ndhawu ya rona. Ribye rin'wana na rin'wana a ri fika ri fita ka position ya rona. Rin'wana na rin'wana loko va ri teka va ri vekela a ri fika ri fita kahle ku ri hava huwa. Ku ri ku makiweni muako wu ri ku tlakukeni ku nga ri na huwa. Ku ri hava leri bendaku ri pfa ri tekeriwa hamele ri biwanyana gugugu, a ku ri hava sweswo, hi ku ribye rin'wana na rin'wana a ri fita. Va languseni kwalano kusuhani, mi ku, Hi kombe ku mi ya mi ya fita ka conference leyi. Va byele ku mi nga yi mi ya hi nyika problem, fambani mi ya fita ka conference leyi. Hi nga mi langusi hi ku mhani lava va fanele va fayiwa sayidinyana rin'wanyana ku va kota ku fita laha he. Rito ra Xikwembu ri ri, A ku nga ri na hamele leyi a yi fanele yi tirha, a ku nga ri na chizelo leyi a yi laveka ku yi tirha, mara a vo teketela maribye ma ka ma paketeriwa ma ka ma tshama kahle, kereke yi ku yi tlakuka. Kereke yi makiwa yi ya emahlweni. Va languseni va langusani. Mi ku loko ku ri va mi khomi hamele yo hi fayetela yi tshikeni a yi nga tirhi ka kona. Va byele ku yi nge tirhi. Va byele ku nyundzu yi nge tirhi ka conference leyi. Leswi hi ta ta hi faya ni mabyongo lawa. Un'wana a ta khunguvanyekile a nga tiphini a ku conference yi na matimba ku rhanga ku na swichumayelo swa matimba mara ximanimani hi yena a nge le ku hi siveleni. Veka hamele ya wena a hi yi tali ka conference leyi. Yi nge tirhi hamele. Yi nge tirhi. Na chizelo a hi yi lavi. Chizelo ya ku chizela timbilu ta vanhu. Ti ta yi chizeriwe mbilu yi hundzulukile yi languse hala vanhu. Munhu wa Xikwembu wa swi lava swa Xikwembu mara ku na un'wana a nga khoma chizelo. Chizelo ya kona yi ba timbilu ntsena. Munhu a nga tiphini. Na loko ku worshipiwa van'wana va nghena moyeni, yena a nga ngheni moyeni hi mhaka ya ku na un'wana a nga khoma chizele. Tshika chizele a yi laveki eka conference leyi. A yi laveki. Ha swi tiva ku mi yi toloveleni chizele mi ma yi kota. A yi laveki ka restoration. A yi laveki. Na amen a yi laveki. Hi nga ku nghena hi phuphini emiehleketweni, hi nga ku nghena hi phuphini etimbilwini. Un'wana na un'wana a swi twa ku ri phati ya ntirho, ntirho wa restoration na mina na nghenelela, wa ni khumba ene wa ni tsakisa. Munhu loko a ri kaya a twa a leta, a hatlisa a ku ni cayela mina conference. Na loko munhu a tlele, a twa ni leta ku xa. Hi pfuna ku hatla a attenda conference ya restoration hi ku a ku na hamele a ku na chiselo ntsena maribye ma ya ku makeni ku ri hava kuwe. Va ri teka va vona inge ri nge fiki loko va ku ri eri ku kota. Loko va teka leri va vona inge ri nge fiki loko va ku eri ku kota. Phela ribye leri hi wena u nga ta tekiwa u fika ka position ya ende swi ta ku endlekela hi vito ra matimba ra Yesu. A hi lavi ku gogoseriwa ka conference leyi. Go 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 a yi nga tirhi. Loko mo vona munhu a ka a maka a gogosela swi nga heli, a ta swi kota. Ene mina munhu loko a ka ni kerha misisi a nga helanga a tsutsuma ndhawu yin'we, na swi vona ku hala loko ni ya hela laha ni nge languseki. Munhu loyi u le ku ni onheni. Why a nga hundzi o jikajika ndhawu yin'we? Ku na problem se a nga yi endla. Swa endleka se a ni bile nhloko to fika kun'wana a nga ha swi tivi ku u ta tipfarisa ku yini. Kereke ya Hosi ntirho wa Xikwembu a wu maki ku vanhu va kha va ba huwa. Susa swicele, susa ku solasola. Huwa a yi laveki ku ntirho wu kota ku humelela. A yi laveki huwa. Leswi makiwa ku huwile, mara ntirho wu ku makiweni. Na loko u nyikele ku tlula van'wana, a wu tlakuki u ta swi vulavula hala Miyela. A hi voni. Miyela. Leswiya u nga swi nyikela swi ya fika swi ku kotlela. U nga vileli loko mfundhisi a va yima ni va vulavula hi mina ku ni nyikeli swo fika laha ka conference leyi. U nga vileli. Ata. Hi mali ya wena na hi swibye swa wena leswi nga na swona kaya u tirhisa movha wa wena na conference leyi. Kotle. Kotle. Amen. Loko ri ya xa, ri ya xa se muako wu yimile. Hosi a yi ku yi katekisa hi vito ra matimba ra Yesu Kreste. Loko ri karhi ku makiwa a ku ri hava huwa a yi twa. Va languse kwalano, mi ngo mi bi huwa malembe lamo tala, sweswi a swi yimile. Moya lowo no ka ku nga ri mina ni nga endla swo ke, no ka ku nga ri mina ni nga endla leswi, no ka ku nga ri mina a wu yimi lowu a wu Xikwembu xa mi katekisaka a xi hundleni xi voniwa hi vanhu hinkwavo, mara xi mi katekiseni xi hundleni, mara xi ta voniwa hi vanhu hinkwavo. Mi ta biwa. Vanhu vo tala va Xikwembu xi lava ku va endlela swo karhi swa kahle, va famba va ba huwa va tivisa tiko hinkwaro, swi hetelele swi nga endlanga. Loko papa ku va lava ku xava movha kaya, mhani va dumisa tiko hinkwaro, movha wu hetelele wu nga ha xaviwanga. Loko mi ku mi hundza va ha vutisi ku a movha lowu mi nge wu ta xaviwa, loko mi tshinela kusuhi na wona mi ri vum. Se mina mi ta swi tiva ku i movha lowu mi nga vulavula hi wona, se swi ba mbilu hi ku movha a wa ha xaviwanga. Hi ku mi bi huwa loko mi tiva ku swin'wana swa kahle swi nga ku endleka, miyela. Miyelani. Hi mhaka yo wihi? Va byele va ku hi mhaka yo wihi? Hi mhaka yo wihi? Haleluya. Yi ri ene a ku nga ri na swin'wana swa switirhisiwa swa tinsimbi naswona a swi ba huwa. Swa endleka laha hi vulavule hi tichizelo, hi vulavule hi tihamele, swin'wana hi nga swi katsanga. Mara ma swi tiva ku swi kona leswi nga onhaka kumbe swi endla huwa aka ntirho wa Xikwembu naswona a swi laveki. Va languseni kwala mi ngo conference leyi na mali ya mawayawaya mi yimanyana na loko u ri na ti-R5 timbirhi, famba u lava R10 ya phepha, u va nyika leya ku teka ya phepha ku u ta nyikela ku hi phepha ka swona nyana eximoyeni ku nyiki ya phepha. Yi na huwa, mi tshama mi yi twa yi na huwa ya maphepha? Ya maphepha yo hwi, mara leya ya tisiliva liya yi na huwa ene mi nga khoma tijokodzo to tani. Wun'wana a khomi swimalana switsongo a swi cheli xikhwameni xa maphepha, a ri na mali yo hundza wa n'wina mi nga khoma xikhwamani luwa. A hi tizameni conference leyi hi ya nyikela Sathana ndzhawu. Huwa a yi laveki, a yi cinciwi R20 yi va swithurhandani, mi nga ku nyikela vhiki hinkwayo. Mi hi vangela huwa a ku akeni ka hina ka tempele ya Xikwembu. A yi laveki huwa. A yi yena hi matimba. Aleluya. Hosi a yi pfuni yi katekisa Efrayisi. Maribye lawa a ma tirha ku maka tempele leyi a ma phileriwile ku sungula. Hi yona mhaka loko before hi fika ka Restoration Conference a hi ve na one hour revival. Hi yo revival leyi ya ku lota maribye. Hi la ku loko se ma fika conference-eni, un'wana na un'wana la nga ta tala kerekeni leyi a yi navela ku hayi kereke ya ka Mninginisi. A hi se tshama hi vona altar leyi hi nga yi vona ka Mninginisi. A hi se tshama hi vona nhlangano lowu hi nga wu vona ka Mninginisi. A hi se tshama hi vona ku tinyiketela ka vanhu va ka Mninginisi. Va ku kereke ya ka Mninginisi ya hanya. Hi lava ku swi vona. Se conference leya 3 days ku le ku vatweni ka maribye. Ku nga vi na huwa loko se ntirho wu sungurile. Ivi swi ta tshamisa sweswi na loko se conference yi herile, hi ya mahlweni hi aka ntirho wa Xikwembu hi yoho. Mintirho yi ta vulavula. Ni ri mintirho yi ta vulavula. Haleluya. Hosi a yi pfuni yi katekisa hi Christ. Maribye lawa a ma vatliwi kahle hi wona a ma pfumeleleke. Hi fanele hi pfumeleriwa, hi pfumelela rito ra Xikwembu ri hi vatla, hi pfumelela xikhongelo xi hi vatla, hi pfumelela rirhandzu ri hi vatla. Loko hi vatliwile, na n'wana loyi a nga vatliwa hi swa Xikwembu wa vonaka. Muntshwa lowu vatliwile. Phela ku vatliwa a swi olovi. Makhuwa na masayiti walawo ma tshembile. Ku vatliwa a swi olovi. Hi ku ku tsemiwa na leswi a wu swi rhandza ngopfu swi suka u hambana na swona, mara ku ya sala nchumu wa kahle wo saseka. Huwa yi va kona loko va ka ha ri ku vatliweni. Vukhongoko byi ta twala. Mara loko se ku makiwa, huwa a ya ha ri. Ah, huwa a ya ha ri. Kambe huwa a ya ha ri. Haleluya. Hosi yi kulu yi katekisa. Maribye lawa a ma maka i maribye ntsena lawa a ma ri ready ku aka. Loko ri nga ri ready ku aka a ri nga tekiwi. Se a ku laveka ntsena maribye lawa ma nga ready. Se na kwala kerekeni ku laveka vanhu lava nga ready ku tirhela Xikwembu. Ku laveka vanhu lava nga ready ku tirhela Yesu. Loko ho va ready, mikateko ya Xikwembu yi tata vertically yi ta ka hina. Loko yi ta ka hina vertically, hina hi ta yi hundzisa horizontally yi ya ka van'wanyana. Ku kateka hina ivi hina hi katekisa van'wana hi vutomi bya hina. Ni ri ku kateka hina ivi hina hi katekisa van'wana hi vutomi bya hina. A ku tirha maribye ntsena lawa ma nga ready. Va languseni va va ku va ready for comparison. Lava nga ready vo papa va sungule na ku ya hlantswisa tisudu ta conference. Va va ni la ku kayakaya. Va mhani va sungule no hlantswa-hlantswa tiwacheni va ku a hi lavi ku disturbeka loko ku fika conference. A yi humi hinkwayo wacheni yi hlantswiwa hi mhaka ya ku i munhu loyi a nga ready. Loko ku ri ku a mi lava ku vhaka kun'wana, va byeleni mi ku vhiki leri ra conference mi nge ni voni. Swa ta hi postpone masiku hi ma yisa le mahlweni hi ku se ni ready na conference. Loko mi ri ready ni ta vona smile. A ni le hlekelela ni smile. Conference leyi ku yi nandziha yi lava vanhu lava nga ta yi nghena with smile. Mi nghena mi karhi mi smile. Mi nga ngheni mi bohanile. Nghenani ku mi smile. Tiaxara ta hina ti kona la. Hi la ku loko mi yima lomu eminyangweni loko mi ku mi axara hi smile. Ku nga vi na huwa. Na hina hi nga ta va hi ri kwala kerekeni a hi pfumeleni ku kombiwa xitulu. Hi ta va hi ri conference-eni, va yeni va nga hi voni hi ku hi kokakoka un'wana a ka ala un'wana loko va ku tshama na ku no va bofu no va ni nga voni mina ku xitulu va xi vona ku ta tshama haye a hi lavi huwa ka conference leyi. Loko no va ni tshame lahaya mi nga endli swona mi vona ni mi langusa ivi ni ku i nhenga wa mina ehansi swi tiveni ku swin'wana swi le ku onhakeni mi ni twina loko mo vona nhenga wa xinene wo ku i swi tiveni ku swin'wana lero ni zama ku kandziyela kandziyela swilo leswiya ku swi suka hi ku a hi lavi ku poyileka. A swi swa loko mutswari loko a yi kun'wana na n'wana loko va xi nyika swakudya xi rhanga xi langusa mhani ku sungula se hi ku va langusa ntsena xa swi vona ku le ni dya kumbe ni nga dyi xi va xi swi vonile se na n'wina ti va ni mfundhisi wa n'wina hi lava ku endla swilo swi saseka swi va kahle swi boxekeka ku nga ri na huwa. Solomoni a nga lavi huwa ene himpela huwa a yi twalanga. Aleluya. Hosi a yi pfune yi hi katekisa hi vito ra matimba ra Yesu Kreste wa Nazareta. Maribye lawa a ma maka i maribye lawa a ma xepiwi kahle. Ma vona hi fanele hi pfumelela swa Xikwembu swi hi xepa. Hi xepiwa hi ndlela liya ya ku na loko mi ri kule na mfundhisi Mashava, Vanhu lava nga ta mi vona kumbe ku mi tiva va swi vona ku munhu loyi u huma kerekeni yo hanya. Hi mhaka ya ku la mi sukaka kona mi xekiwile. Mi hi lero mi dyondzisiwe rito mi za mi teka xivumbeko xa swa Xikwembu. Se swilo swi kota ku ya emahlweni. Pfumelelani ku xekiwa swi kota ku tshamiseka. Lava va ri kona aka prayer oven ni dyondzisi hi mhaka ya vumba emavokweni ya muvumbi. Ni kombisa ku vumba loko byi ri mavokweni ya muvumbi a byi vulavuli byi ku we muvumbi u ni endla yini. I muvumbi loyi yena a vonaka u endla yini hi vumba. Se ni ku muvumbi i Xikwembu xa hina, hina hi vumba emavokweni ya muvumbi ku nga Yehovha. Se mara problem leyi nga kona ka masiku ya namuntlha u kuma vumba byi ku byi control, vumba byi ku byi vulavula. Ene loyi a vumbaku lexi a lavaka ku xi vumba xi kona emiehleketweni ya yena. Se loko a ka a vumba ku nga humi shape leyi a yi lavaka u ta pfa a hlaya a sungurisa. Se mi nga twi enge mi tlhelerisiwa ndzhaku. Ku na kun'wana mi nga ta twa enge mufundhisi va mi tlhelerisa ndzhaku, enge va mi hlwerisa. E-e, a ni mi hlwerisi. Munhu loyi a tivaka tirhekere, demoni ti kokela ndzhaku, ti determine laha ni byi nga ta fika kona. A mi yi twangi mhaka leyiwani? Loko ni khomi tirhekere, loko ni ti koka, ti kokeriwa kwihi? Mara we wa vilela hi ku a wu ri mahlweni se na ku koka u vuya handle so ye va ni tlheriseli ndzhaku ngopfu a ni kule. Loko wo pfumela ku kokiwa u fika ka level leyi mufundhisi va nga ta ku fikisa ka yona, loko se ni tshika rhekere liya ribyi leriya ri ya ba target, u ta humelela na valala va hlamala ku u endlisi ku yini kasi u yo pfumela ku khomiwa nkarhinyana. Loko se u rhilisiwa, swa kahle swa endleka. Amen. Loko mi ri kona kerekeni, swi tiveni ku mi fana na sele emavokweni ya mucopi loyi a nga khoma vurha, hambi ma swi tiva vurha. Ma n'wi vona mucopi? Se loko a koka nchumu luwa, swi endla ingaku sele luwa u wu tlherisela ndzhaku. Ene sele wu jahe ku ya fika la wu fanelaka ku ya ba target, la wu fanelaka ku ya tlhava kona, la wu fanelaka ku ya u ya ba kona. Mara loko a koka hi ndlela liya, loko a wu tshika, rivilo ra wona wu hatla wu fika la wu yaka kona. Mara lava nga laviki ku kokiwanyana a swi nge lunghi. Pfumela swi endleke hi ku kokelanyana ndzhaku so. Hi endla one hour revival, i one hour revival ya yini? Hi ku conference ya fika sweswi hayi hi zama ku ku kokela ndzhaku. Loko hi ku tshika u ya u ya bakhajela. A va byele kwalano mi nga vileli, mi nga vileli, mi nga vileli swi ta yena. Haleluya. Maribye lawa ma nga perfect, lawa ma nga hetiseka hi wona a ma tirha. A ku nga tirhi rin'wana rin'wanyana. Muapostola Paulo a ku, There is no perfect one, but we are all striving for perfection. A ku hi le kulweni hi matimba. Se swi vula ku mina xa mina ni tirhela Xikwembu hi ku tinyiketela. Ivi Xikwembu xi ni endla ku ni va perfect. Mara loko no loloha swilo swi nge fambi. A hi makeni ku nga ri na huwa. Ni tshinya na huwa ya mavabyi ka conference leyi. A mi vabyi n'wina. Huwa ya mavabyi a yi fambeli kule. Huwa ya mukhuhlwani a yi fambeli kule. Mi ta conference mi yi attenda ku kondza yi ya yi ya hela kahle swi kota ku tshamiseka. A hi makeni ku nga ri na huwa. A hi makeni ku nga ri na huwa. Loko ko endleka xihoxo ka conference leyi, a hi xa munhu wun'we, xa hina hinkwerhu. Loko ku ri ku na punishment, hi panichiwa hinkwerhu. Se swi vula ku ku hava ku blemana, hi ku loko se ti-blame ti va kona ku ta va na huwa. A hi makeni ku nga ri na huwa, ta vona swilo swi famba kahle, swi kota ku saseka. A hi tshikelani ntirho, van'wana na van'wana va yiva ka ti-position ta vona, swi kota ku tshamiseka. Halleluya! Na ku tshemba na ku pfumela loko se tempele yi fanele yi makiwa. Loko se tempele yi fanele yi makiwa, lava a va nga va va tlanga ribye a va ri busy na ku endla ntirho wa vona. Ku ri na van'wani. lava va tirhaka ku ma paketela, ku va na van'wani lava va tirhaka ku teka va nyika lavo aka, ku ri na van'wani lava va nge le ku ma vekeni ka ti-position ta wona va ka va maka. Se na hina wun'wana na wun'wana loko o ya a ya yima ka position ya yena, ku hlawuriwile na ti-position laha hinkwato, a hi swi tekeli enhlokweni, ku nga vi na ntirho lowu hi wu tekelaka hansi, hi to vona ntirho lowu wu kota ku humelela wu boxekela ku nga ri na huvo. Conference yi ta fika kahle makumu ku nga ri na huvo. Va hete ku dyondzisa mfundhisi. Amen. Lava hi ya khongela hi ntirho ka hina. Hi ku Xikwembu ni pfuni ni wela ka maribye ya nkoka lawa ma kotaka ku maka ntirho wa wena ku nga ri na huvo. Amen. Mi ya mi ya vona, Jehovha u ri, mi ringeni ha kona mi vona ku ni nga ka ni nga mi pfuleli mafestere ya tilo na? Mi ya mi ya vona ku Xikwembu xi nga ka xi nga va pfuli mafestere ya tilo na? Mi va ribye ra nkoka. Va mi ya va ribye ra nkoka. A va ri kona vo Dorcas. Va va maribye ya nkoka na loko va file va rileriwa va za va pfuka. Va ku hayi Dorcas. Hi mhaka ya ku a aka a miyerini a yo hwi mara vanhu va ta va vona ntirho. Lava ku ya khongela sweswi hi Xikwembu ni pfuni ni ya nyama lebyi ra nkoka leri ri nga ta ka ri nga rejectiwi, leri ri nga ta ka ri nga tshikiwi, leri loko vaaki va ri langusa ri nga ta fita ku ri kota ku tshama ka position ntirho wa wena wu tlakuka. Hi ndlela yin'wana mfundhisi Ni ya kombela Xikwembu xi ni pfuna ku ni va na xiave aka ministry lowu. Na mina ni va ni nghenisi xandla ku ntirho wu kota ku va wu humelela. Tsakisiwa hi lava xiphorisa. Loko va ya va khoma munhu va ku u yivile, swi nga endleka munhu loyi u fike a gonya a pfula na roofing a nghena hi le henhla. Se loko va khoma munhu luya a nga yiva, va n'wi vutisa ku a wu ri na vamani? Se a ku hayi, a ni ri na mufundhisi Mashava. Se va ku vona a va tirha yini? A ku a va khomelele xitepisi. Va ku okay, na wa ha va lava. Mina ni khomeriwa ku ni khomelele xitepisi. Loko luya a gonya a ya nghena a yiva. Se ni ya chajiwa na hi ku khomelela xitepisi xa mina. Hi ku vula leswi, a ku na ntirho lowu nga ri wa nkoka emahlweni ka Xikwembu. Swi ta langusiwa swi ri leswinene, ku nga ri leswo biha. Fambani mi ya ku Xikwembu ni pfuni ni ya wela ka maribye laya ya nkoka lama nga vatirhi lama nga ta aka ku va ka U nga a kumi a kuma ku sala mbhovo wun'wana. Loko hi ku laha ku salele yini, va ku maribye lawa ma nga sala a ma fiki lahaya. Ma ha lava ku vatlisiwa ene swi ta teka nkarhi. Hosi yi hi kule yi katekisa vanhu lava maribye a va ma cela kunene endhawini ya le kule. A gojini va kha va huma na wona, va tama va aka hala handle mara va nga heli matimba. Ntirho wa Xikwembu.